Ibá RNC News, aijja 7 tarík Jun 2015 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóbor or surkí. Borma hókumotor zútha hóboror sóhi juab. Amerikar sodor Barak Obamar elan Ruáinggare hók dibar. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijja hoyek din óti loi Bormar hoyeggúa hóboror cenelor mazé e hotágan bicí zuror sáte soledde, Arkanor mazé ze Ruáingga musólman niki asé, iín Bangladecí, Bangladecóttu sur gorí aiyóre Arkanor mazé zindigi gorédde. Eén hoiyóre mokodda Borma ókkole miliyóre eggúa awaz tuillé. Hoyekkán hóboror cenelor mazé e hotágan gurafira gorér. Ab híanor juab óilde, Mog ar Borma ókkole miliyóre zekkán hotá hoór, Arkanor mazé asé de manúic iín Bangladecóttu sur gorí aiccé dé, hían sórasór gollot ar misá hotá. Wojá óilde, hoóñtte aiccé dé manúic íba sur gorí, hon aiccé dé, híyottor mazé Borma hókumot íba gil hoçé. Manúic íbare nódore kiyólla, wafes kiyólla nóde. Zodi ki honóggua manúic aiyé dé endilla lot fadde óile, Borma hókumote to hámaha dóriyóre wafes de, iínoré kiyá wafes nóde? Dui nombor. Dui nomboror juab óilde, tamam duniyair kuna kuna ehón Bormar Ruáingga musólman ókkolor abadi óiye. Tokriban baár mullukor mazé 10-20 lak foijjonto ziín niki Ruáingga musólman asé, iín 1942 óite loi Arkanot mazé accíl dé musólman ókkol baár mullukor sófor ektiyar gorá cúru goijjé. Wojá óilde, mokodda Borma ókkole miliyóre Ruáingga ókkolor jan ar malor uore zettót hámla gorá cúru diyé, ziyán nakabile bordac ói, nizor nagi háça decóre cúçonor uore manúic mojbur óiyore decóttu baáre neillé dé asé dé, honó baár mullukóttu Arkanor mazé góille dé endilla nái. Háñ, asé. Bangladecóttu zedún niki giyé, Mog, Sammuá, Murung ókkol Bangladecóttu zaiyóre Bormar decór mazé zindigi gorédde asé dé, Bangladecóttu honó Ruáingga Arkanot zaiyóre zindigi gorédde nái. Ar tin nomboror juab, aijjattú hoyek din age Bormar sodor U Than Singe nize baze boyan diyé dé, añára Rakhain Brir mazé ziín niki Lungnizi musólman asé, itaráre sáici gorí saiyí, héçe saidde íba lak lak manúicor mazé, ragenengor mazé asé dé guiyáke nái fán, eén hoiyóre nize baze U Than Singe elan goijjé. Yián ekkán dolil dé manúic iín Arkanor mazé agolóti asé, Bangladecóttu giyé dé noó, híanor dolil. Sair nomboror mazé añí aró hokkán onoráre nicána batai dir, ze nicána ún niki Mog Bormaye Arkanor mazé hókumot goríbar honó nam nicán no accíl dé hé októt lóti loi Ruáingga musólman asé dé yíanor. Zeén niki mesalor torore Aikkafor Bodor Muhámor Jame Mosjid ziyán niki asé, yíanoré banaiyé dé 1726or mazé, ziyánor boc ehón 289 bosór óiye. Ab 289 bosór age Arkan hoódde zaga hían mokedda Bormar kobzar mazé accíl niki? No accíl. Mog Bormaye jinis yíanor uore kobza goríbar bout age óti loi Arkan yíanor mazé Ruáingga musólman asé dé yíanor dolil. Héndilla aró dui nomboror mazé arekkán hoói añí, Aikkafor Nazifara, ziyánoré añára Foktuli Jame Mosjid hoóir, jinis yíanoré banaiyé dé 1791 mazé, ar ziyánor boc sailé ehón 224 bosóror. 224 bosór age Arkanor mazé musólman accíl dé yíanor foriso asé, yíanor nicána asé, ki hé októr mazé Arkanor mazé mokedda Bormaye hókumot gorér niki? Nogorér. Tóile Mog Bormaye hókumot goríbar age óite loi Arkanor mazé Ruáingga musólman asé dé yíanor dolil. Endilla aró dui onoráre sabut di, Aikkafor ziyán niki Jame Mosjid asé, Muhámmod Akbor sodore banail, híyan banai dé 1859 mazé, ziyánor boc sailé ehón 150-60 bosór age banail dé. Hé októr mazé Arkanor mazé musólman accíl né no accíl? Accíl. E Arkanor mazé Mog Bormaye hókumot goríbar age óti loi musólman accíl dé héndilla foriso becá-becí asé, ziyánoré Mog Bormaye bólke aró báñgi felédde. Ehón ehón Aikkafor Jame Mosjid loi bazáiya uttor dhákottú ziyán néki Bouddha Pratek hoiyóre ekkán bilding tuille, yíano Aikkafor Jame Mosjidor zaga eriyar bútore accíl ekkán musáfer hána loiyóre dui tala. Ze honó uggúa manúic, honó besáhara manúic gilé táibolla, háibolla, hombol óite, balóic óite, bistara óite loiyóre redi goijjé accíl de mosjidor zaga, ziín Borma hókumote kobza gorí félaiyé. Endilla Mamrar Halimfara, ze ekkán néki Jame Mosjid asé, yíanoré yó 1791 mazé banail de, ziyánor boc ehón 224 bosór age banail. Walekin Borma hókumote héndilla Ruáingga ókkolor furan furan nicána ókkol, asas ókkol báñgiyoré duniyattú furai féler, Mog Bormar gínoré ujala gorér. Iín ziín néki hoiyé e ziníssúnoré Arkanottú uggúa báiye e hotán báfiyoré di feçáiye dé, tamam duniyar midiyar mazé ehón ehón Mog Borma ókkole bicí guzoródde Ruáingga musólman eçé nuaccíl en hoiyóre. Tóile ze manúiccúaye añárar bútottu di feçáiye íbaye hoódde, añárar Ruáingga ókkolor zedún midiya asé, foittó midiyar mazé e hotá no sáde, Arkan hoóde yíanor mazé bicí age óite Ruáingga musólman accíl, yíanor foriso di, uitará hoódde hotáginoré rod goríbolla bóliyore ekkán apil goijjé, yíanolla bóliyore e hóborgán zana giyé. Goto háftar mazé Amerikár sódor Barak Obamaye Borma hókumotottú ekkán ziníc mutaleba goijjé dé, Arkanor mazé ze Ruáingga musólmanín asé, iínoré toratori'r bútore tarár hókkín diya zouk, en hoiyóre ekkán mutaleba goijjé. Yar baade Borma hókumote e hotán hoódde, tamam duniyaye, de Amerikaye, Yurope Borma hókumotor uore ekkán elzam lagadde, Borma hókumote Arkanor mazé asé dé Ruáinggare zulúm gorónor zoriya doriya báiyoré tará baár mulukor mazé jan basaibólla zargói en hoiyóre ekkán Borma hókumotor hoóde elzam lagar. Yían baár muluk zargói de yían hoóde e hotánor dolil noó de, Ruáinggare zalaidde yíanor en hoiyóre ekkán Bormar imigrecenor law zibá néki asé íte e hotán boyan goijjé. Yíanor juabor mazé Rengunor mazé zibá néki Bangladecor embasi asé, híbaye e hotán hoiyé dé, Arkanottú zedún but ókkol neeler, héçe bútore Borma hókumote e hotán elzam lagadde, héçe hoóde Bangladecor manúic ó asé. En hoiyóre ekkán Bangladecor uore ekkán elzam lagar. Yíanor juabor mazé Bangladecor sófir zibá néki Tarek Muhámmod asé, Rengunor mazé, íbaye hoódde, 700 tokoriban 27 zon foijjonto manúicor mazé sódossota néki asé dé Bangladecor, baki beggún Arkanor noó né. Hédun hédun manúic neelor zoriya e hotán buzá zadde Arkanor mazé zulúm ódde yíanor.